Valdaskipti urðu í Bandaríkjunum í dag þegar Joe Biden tók við embætti forseta, Kamala Harris við embætti varaforseta og Donald Trump kvaddi. Hættustigi hefur verið lýst yfir á Siglufirði vegna snjóflóða hættu og níu hús í bænum voru rýmd. Von er á varðskipinu 10 til Siglufjarðar. Ágúst Ólafur Ágústsson ætlar ekki að bjóða sig fram fyrir Samfylkinguna í næstu þingkosningum eftir að uppstillingarnefnd bauð honum þriðja sæti á lista sem hann leiddi síðast. Meira en 4 af hverjum 10 sem eru 90 ára og eldri hafa verið bólusettir gegn COVID-19. Bólusetning er ýmist hafin eða henni lokið hjá samtals 6200, samkvæmt nýrri upplýsingasíðu á COVID.is. Danmörk, Færeyjar, Ísland og Grænland. Þannig hljómar kennsluskráin hjá fyrsta nemendahópnum í Norður Atlasarsbekknum. Í honum eru nemendur frá þessum 4 löndum sem ferðast þeir á milli og læra saman. Komið sæl. Joe Biden er tekin við sem forseti Bandaríkjan og Kamala Harris sem varaforseti. Innsetningarathöfnin fór friðsamlega fram í Washington í dag. Og það er Ingólfur Bjarni Sigfússon fréttamaður sem hefur fylgst með þessum atburðum í allan dag. Mikið rétt. Þetta fór allt saman friðsamlega fram. Kannski ekki skrítið ljósið þess að borgin hér er nánast í herkví. Og það var athyglisvert að þegar þessari ekkit óskaplega löngu athöfn á lokið, þá var þetta ekki eins og eftir kosningar þegar úrslitin urðu loksins ljós, að það var svona eins og mikill léttir gerði vart við sig. Nú var það meira svona eins og nú var það búið og svo hélt lífið áfram. En þetta var mikil serimónía og sannlega tímamót þegar að elsti maðurinn sem gegndi fyrir þessi efnati tók við og fyrsta konan, fyrsta svarta konan og fyrsta konan af suður-asískum rótum. Sjáum aðeins hvernig þetta fór fram í dag. Á sama tíma og Trump og fjölskylda lentu í Flórída, streymdu gestir að þinghúsinu í Washington þar sem stóra stundin var við það að renna upp. What you are all about to be part of America is a historic moment of first. To administer the oath to our first African American, our first Asian American, and our first woman vice president. Kamala Davie Harris, I solemnly swear. That I will support and defend the Constitution of the United States. So help me God. So help me God. So help you God. So help me God. Congratulations, Mr. President. And here we stand, just days after a riotous mob thought they could use violence to silence the will of the people, to stop the work of our democracy, to drive us from this sacred ground. It did not happen. It will never happen, not today, not tomorrow, not ever, not ever. Ég var athyglisvert að þegar að Lady Gaga söng þjóðsöngin þá breyttist veðrið. Það var svona snjómugga og daldi kald gjóla, en svo allt í einu braust sólei fram úr skýjunum þegar hófu braust sína, svona eins og einhver hefði bara hreinlega hannað atburðarásina. En í morgun þegar sólin reis var hins vegar allt annar húsbóndi í Hvíta húsinu hérna fyrir aftan okkur, Donald Trump, sem ákvað að vera ekki við einsetningar að töfn arftaka síns. Heldur hélt ásandi einhvernu sinni út í þyrlu, rétt rúmlega átta í morgun, hálftíma og eftir áallinn, flug út á Andrews herflugvöllin sem er hér 10 mínútur frá og hélt þar kveðja athöfn fyrir sjálfan sig. Hafði búið nokkur fjölda manns, ekki ýkja margir virtust, en þar ávarpaðan samt þann fjölda sem mætti. Thank you very much, and we love you, and I can tell you that from the bottom of my heart. This has been an incredible 4 years. We've accomplished so much together. I wish the new administration great luck and great success. I think they'll have great success. They have the foundation to do something really spectacular.
Ingólfur Bjarni, stór verkefnin býða nýja forsetans, hann ætlar að taka til óspilltra málanna strax, ekki satt? Jú, það alveg hárrétt. Hann fór raunar strax að athöfninni lokinni inn á skrifstofu Hvíta hússins og byrjaði undirritara pappíra og hann ætlar að skrifa undir 17 forseta tilskipanir í dag. Aðstoðmenn hans eða ónafgreindir heimildarmenn fjölmiðla hér eins og það heitir hafa sagt að það eigi að vinda ofan að eitraðri arfleið Trumps. Þessar forsetatilskipanir snúa flestar að innflytjendamálum, að COVID-19 faraldrinum, efnahagsmálum og umhverfismálum. En má búast við að valdaskiptin leiði jafn til stefnubreytingar á alþjóðasviðinu? Já, það býða allir eftir því og búast allir við því. Hversu mikið og hversu langa tíma það tekur erfitt að segja. NATO, Evrópusambandið, Rússland, Kína, þess vegna Íran, jafnvel málefni Suður-Ameríku og innflytjenda. Þetta allt mál sem að blasa við og sannarlega stefna Bidens önnur heldur en Trumps og hann leggur meiri áherslu alþjóðamál hefur raðið í kringum sig heilli herdeild af mjög vönu fólki í utanríkis pólitík. Við spurðum Albert Jónsson sem eitt sinn var sendið hér í Washington aðeins þetta núna setjum haldi. Þegar hortið til utanríkisstefnu Biden stjórnarinnar þá finnst mér tvennt standa upp úr. Annars vegar og það mál sem að tengist ná í nýlandsmálum og alveg Trumps og þess vegna möguleika Bidens og endurkjörið þegar þar að kemur. Og það það sem Biden og hans fólk kalla utanríkisstefnu fyrir millistéttina. Þannig sé Biden að reyna höfða til hópa sem Trump náði vel til. Hitt sem Albert segir standa upp úr samkeppnin við Kína, sem hann telur að verði áfram ráðandi í utanríkisstefnu Bandaríkjanna og hafi áhrif á svo gott sem alla þætti hennar. Á einhverju stigi mun Bandaríkin og Kína líka safna liði og ganga eftir afstöðu ríkja til ýmissa mála og þetta þegar hafið. Þegar eru uppi tvö mál sem snerta Ísland, annars vegar tilboð Kínverja þáttöku í belti og braut, sem umfangsmikið samgöngu og viðskiptaverkefni og hins vegar hvortu og hve miklu leiti kínverska fjarskiptafyrirtækinu Huawei verður hleypt inn á markað. Hvað var það belt og braut þá hafa íslensk stjórnvöld ekki svarað tilboðin eftir ég best veit ennþá og það ekki búið að svara heldur varðandi fjarskiptafyrirtækið en menn mun ekki komast undan því mikið lengur. Það reynda frumvarpnir á Alþingi til fjarskiptalaga sem felur í sér heimild fyrir samgöngur ráðherra til að útiloka samstarfsaðila, hugsanlega Huawei. Þannig að við meðum búast við þrýstingi bæði frá Bandaríkjunum og Kína. Ég held að sérstaklega hvað var það Huawei-málið þá sé sá þrýstingur hafin. Og við rættum einnig við utanríkisráðherra í dag og spurðum hverju nýr maður í brúnu breyti fyrir Ísland og álit hans á valdatíð Trumps. Ég held að það verður kannski annara að greina forsetatíð Trumps en ég held hins vegar hún verið nokkuð lituð á þessum síðustu dögum. Og ég þarf ekki að hafa fleiri orð um það, ég hef nú tjáð mig um þau mál. Hins vegar hafi samstarf og samskipti Bandaríkjanna og Íslands stór aukist á síðustu árum. En þau byggja ekki á einstaklingum. Samskipti Íslands og Bandaríkjanna eiga sér miklu dýpri rætur og við höfum í okkar hagsmunagæslu, við erum í samskiptum bæði við demókrata og republikana og þó hafi borið hæst hér heimsókn varaforsetans og utanríkisráðherrans að þá komu líka hér fjöldi öldunga deildarþingmanna og fulltrúa deildarþingmanna. Og í Kastljósi í kvöld áfram fjallaðum forsetaskiptin í Bandaríkjunum. Einar Þorsteinsson ræði við Kristján Guy Burgess, alþjóða stjórnmálafræðing, forsetatíð Trumps og verkefni Bidens og Harris næstu fjögur árin. Og þá snúum við okkur að öðrum fréttum og við ætlum að fara norður. Það búið að rýma nýju íbúðarhús við tvær götur á Siglufirði vegna snjóflóðahættum. Snjóflóð hafa fallið yfir skíðasvæði á Siglufirði og Ólafsfjarðarmúla. Þá varðskipi Týr á leiðinni norður. Veðurstofan hækkaði viðbúnaðarstig vegna snjóflóðahættu á Siglufirði úr óvissu stigi í hættustig um miðjan dag í dag. Á sama tíma voru nýju íbúðarhús við Suðurgötu og Norðurtún á Siglufirði rýmd. Aðgerðastjórn hefur verið virkjuð og von á varðskipinu tí. Það fjallur alltaf snjóflóð á í veginum Ólafsfjarðarmúla og það fjall snjóflóð líka úr fjalli sem á móti Ólafsfirði og þannig að það sem að fjárhús eru og þar á því svæði og víðar eflaust þannig að hættu stig eða óvissustig á öllu þessu svæði, Tröllaskagasvæðinu.
Hafið þið einhver áhyggjur af næstu dögum? Þú segir að sé spáð áframhaldandi úrkom? Nei, ég er svo sem einhver áhyggjur, en það er bara fylgst vel með og hérna ástandi metið. Snjóflóð féll á skíðasvæðinni í Skarðsdal á Siglufirði í morgun, meðal annars á skíðaskálan og ljóst er að miklar skemmdir hafa orðið. Þá féllu tvö snjóflóð í Ólafsfjarðarmúla. Þetta var mikið og djúpt. 100 metra breitt vorum komnir í gegnum annað flóðir og út að hinu flóðinni þegar vorum stoppaðir vegna snjóflóðahættu. En svo er spá snjókomi næstu daga, þannig að þetta verður líklega einhver barátt áfram. Það er hætt við því. Vegurinn hér Ólafsfjarðarmúla hefur nú verið lokaður í að vera 3 sólarhringa. Það sama gildir Siglufjarðarveg og því komast íbúar á svæðinu hvorki lönd né strönd. Bæði Ólafsfjarðar og Siglufjarðar, þeir eru dálítið einangraðir og hérna þegar er ófært að þessum bæjum að viljum við hafa svona vaði fyrir neðan okkur og geta flutt hjálpargögn til þeirra ef á þarf að halda. Er einhver skilaboð til íbúa á þessum svæðum? Bara fylgjast vel með hérna veðurspánum og ferða hjá vegagerðinni og öðru ef allar eitthvað að hreyfa sig. Ökumaður vöruflutningabíls var fluttur á Landspítala með þyrlu Landhelgisgæslunar í hádeginu í dag. Bíllinn sem hann ók valt í vindkvíðu á Vesturlandsvegi í Melasveit. Hann var á norðurleið, feyktist yfir á öfuganvegarhelming og loks út af veginum. Bálkvast var á svæðinu. Samkvæmt lögreglu festist handleggur mannsins undir bílnum, kalla þurfti til kranabíl til þess að lyfta flutningabílnum og losa manninn áður en hægt var að flytja hann suður. Þjóðveginum var lokað í 2 klukkustundir en opnað var aftur fyrir umferð klukkan 2 eftir að aðgerðum lauk. Ágúst Ólafur Ágústsson ætlar ekki að bjóða sig fram til Alþingis í næstu kosningum eftir að uppstillinganefnd bauð honum 3. sæti á lista þar sem hann var oddviti síðast. Formaður Samfylkingarinnar segir að mikla breytingu en vonast eftir sterkum listum. Færið sé eftir lýðræðislegu ferli. Ágúst Ólafur Ágústsson sat á þingi fyrir Samfylkinguna 2003 til 2009 þegar hann lét af þingmennsku. Hann bauð sig fram á ný 2017 og hefur setið á þingi síðan þá. Ágúst Ólafur fór í leyfi frá þingstörfum árið 2018 eftir að honum var veitt áminning af trúnaðarnefnd Samfylkingarinnar fyrir að áreita konu kynferðislega. Ágúst Ólafur sneri aftur á þing nokkrum mánuðum síðar og bað annað tækifæri, hann hefði leitað sér faglegrar aðstoðar hjá SÁÁ. Samfylkingin í Reykjavík ákvað að hafa skoðanakönnun meðal flokksmanna, þar lenti Ágúst Ólafur ekki meðal 5 efstu. Sjálfur segir hann dapurlegt að ekki hafa orðið við málamiðlun hans að hann véki úr oddvitasætinu sem hann skipaði í síðustu kosningum og tæki annað sætið í nafni nýliðunar. Já, Ágúst hefur náttúrulega verið alveg ótrúlega öflugur liðsmaður og gegn heill jafnaðarmaður. Hann mun hjálpa okkur áfram í þingflokknum fram að kosningum og fella þessa ríkisstjórn. En það er mikil breyting. Nú einblýnir maður á það að sjá hvernig til tekst með að stilla upp listunum 2 í Reykjavík. Og uppstillingarnefnd kynir listan á næstu dögum og því er viðbúið að þar verði nýliðun í efstu sætum. Það er viðbúið í stórum flokki sem er að vaxa, þar sem er mikið mannval, að það verði breytingar. Við styðjumst við lýðræðislegt ferli. Þar sem er uppstilling á grundvelli tilnefninga og könnunar. 14 manna uppstillinganefnd, hún kemst að þessari niðurstöðu og hennar markmið er að tefla fram sterkasta listanum og hérna, ég vona henni tekst það. 3 hið minnsta fórust í sprengingu í miðborg Madrídar höfuðborgar Spánar í dag. Talið er að gas lekis í orsök sprengingarinnar sem var mjög hávær. 11 manns slösuðust þar af einn alvarlega. Sprengingin varð í nokkurra hæða húsi og feykti útveggjum af. Hjúkrunarheimili eru hlið húsin sem sprakk en engan sakaði þar. Skemmdir í næsta nágrenni eru töluverðar bæði á húsum og bílum. Meira en 40% þeirra Íslendinga sem eru 90 ára og eldri hafa ýmist fengið fyrir sprautuna gegn COVID-19 eða lokið bólusetningu að því fram kemur á nýrri upplýsingasíðu bólusetningar. 2 innanlandsmit voru greind í gær, annað í sóttkví en hitt ekki. Í landamæraskimun í gær greindist 1 virt smit í fyrirskimun og annað í seinni. Beðið er mótefnamælingar hjá 5. Svo verið sem dregið hafa úr smitum á landamærum síðustu daga eftir hálfgerða holskeflu frá áramótum sem náði hámarki með 17 smitum 12. janúar. Frá Þorláksmessu hafa innanlandssmit einu sinni verið fleiri en 10, þau voru 11 og 13. Síðustu 10 daga frá 9. janúar hafa smitið verið allt frá engu og upp í 6 smit. 4 daga hafa þau verið 2 og 1 daginn 1. Tóra Aspelund, prófessor í líftölfræði við HÍ, segir vissulega gott að svo fá smitt hafi greinst undanfærið, en að menn séu uggandi yfir breska afbrigði kórunuveirunnar sem smittist hraðar og því sé ekki hægt að fagna.
Í dag var bætt inn nýrri síðu á covid.is tölulegar upplýsingar bólusetningar. Þar má segja hægt að sjá næstum allt nema nöfnin á bólusettu. Bólusetning hafin hjá 5725, það þau eru búin að fá fyrir sprautuna og 480 eru búnir með báðar. Hægt að skoða hvaða bóluefni hefur verið notað og á hvaða aldri fólk sem fengið hefur Pfizer eða Moderna. Þar sést að engin 70 ára og eldri hefur verið bólusettur með Moderna lifinu. Búið að bólusetja flesta með við 100.000 íbúa á höfuðborgarsvæðinu, á Norðurlandi og á Austurlandi. Ánægjulegt að sjá hver búið að bólusetja marga í elsta aldurshópnum. 42% þeirra sem eru 90 ára og eldri hafa verið bólusett. Þar af hafa tæp 5% lokið bólusetningu. Búið að bólusetja tæp 13% sem eru 80 ára og eldri en fæstir hafa lokið bólusetningu. Aðrir aldurshópar eru vel undir 5%. Áhrif handtöku rússneska stjórnarandstæðingsins Alexei Navalny fara eftir því hve margir mæta til að mótmæla með helgina að mati sérfræðings í málefnum Rússlands. Alþjóðleg áhrif handtökunar eru ólíkleg en þau geti orðið einhver innanlands. Navalny var handtekinn síðustu helgi við komuna til Rússlands nánast í beinni sjónvarpsútsendingu fyrir brot á skilorði. Réttað var yfir honum í skyndi og hann svo úrskurðaður í mánaðar gæsluvarðhald. Vestrænir leiðtogar hafa fordæmt handtökuna og krafist þess að Navalny verði látinn laus, en Rússar hafa hafnað því. Prófessor í heimspeki og sérfræðingur í málefnum Rússlands segir handtökuna hafa verið fyrirséða, en býst ekki við að viðbrögð Vesturlanda hafi mikil áhrif. Þetta bara eitt málið enn sem að verður svona til trafala í ýmsum samskiptum. Að það skulle vera ákveðið að gera þetta sem sagt strax og í beinni útsendingu. Það segir manni líka að rússnesk yfirvöld vilja koma þeim skilaboðum á framfæri og þau láta engan segja sig fyrir verkum. Í grunninn snýst málið þriggja og háls árs dóm yfir Navalny sem skilorðið náði yfir. Og það getur hæglega gerst að niðurstaðan verið svo að hann þurfa að afplána þennan dóm. Það kæmi mér reyndar ekkert óvart þó að það gerðist. Hins vegar að þá myndi ég ekkert segja að það veri gefið. Að mati Jóns ráðast næstu skref af því hversu margir hlýða kalli Navalny sem að mótmæla næstu helgi. Ef það koma tugir þúsunda, eru stjórnvöld í vandræðum. Þeir þurfi að ákveða hvort eigi að þakka niður í Navalny eða sætta sig við tilvist hans. Navalny er eiginlega koma fram núna sem kannski afl sem að stjórnvöld verða bara að taka mark á. Aðferð til að bæta samskipti SAA við þá sem bíð eftir innlögnum Vog fékk nýsköpunarverðlaun forseta Íslands í dag. Verkefni lutu að sálareinkennum knattspyrnumanna, hreinsun skólps og heila örvun ásamt óróasjá fyrir jarðskjálfta og borðspili í tengslu við hugræna atferlismeðferð fengu einnig viðurkenningu. Nýsköpunarverðlaunin voru veitt í 26. sinn í dag en þau eru veitt námsmönnum sem unnið hafa framúrskarandi starfi lausn verkefnis sem styrkt á nýsköpunarsjóði námsmanna. Forseti Íslands sagði verkefnin glæsileg. Og það sem Ísland þyrfti væri nýsköpun og hugarorku fyrir ykkur iðnaður. Vinningsverkefnið frá þremur nemum í iðnaðarverkfræði við Háskóla Íslands og tölvunarfræði nemanda við Háskólann í Reykjavík snýst að auka og bæta samskipti og upplýsingar vegna þeirra sem bíða eftir að komast í meðferð hjá SAA, alveg frá umsóknum innlögn og að innlögninni sjálfri. Og það verður gert bara til þess að finna umbóta tækifæri í kerfinu og þetta var í rauninni mikilvægasta þörfin á að bæta, bara þessi samskipti á meðan einstaklingar bíða. Kerfið byggt á smáforrit eða appi sem samskiptatól milli SAA og þess sem bíður innlagnar. Það fær sjálfvirk skilaboð sem að hentar hverjum á einum og síðan eru allskyns önnur tól í appinu. Það að gera verkefni, fræðsluefni, það að taka svona sjálfspróf sem að vísar fólki í rétt úrræði. Þau benda á þörfina, margir bíð eftir meðferð hjá SAA og jafnvel lengi, en samskiptin á meðan séu lítil. Við erum allan að finna fyrir miklum stuðningi frá þeim, þau eru mjög spennt fyrir að, að skoða þetta verkefni. Þróa þetta með okkur og vonandi innlega að lokum. Verkefnið enn í þróun. Þetta ekki tilbúið, við þróum bara frumgerða þessu í sumar og næsta skref bara að leita fjármagni til þess að þetta verða veruleika. Það sem vantar núna bara að fá fjármagnið til þess að geta látið þetta verða veruleika. Þessi viðurkenning, þessi velnum hljóta nú að ekki áhuga að fjárfesta á Ég þarf rétt vona það. Þetta heilmikið ævintýri, segja fyrstu nemendurnir í svonefndum Norður Atlasarsbekk, en þeir koma frá Danmörku, Færeyjum, Grænlandi og Íslandi. Nemendurnir eru hálfnaðir með 30 ára menntaskólanám. Hópurinn núna kominn til Íslands og var í sögutími í Verslunarskólanum þegar fréttastofa leit við. Námið hófst á Norður Sjálandi í Danmörku haustið 2019.
Ári setna var svo stefnan tekin á Færeyjar og þar voru nemendurnir fram að áramótum. Hvernig er þetta? Ótrúlega skemmtilegt og heilmikið ævintýri og reynsla. Hvað stendur upp úr? Allt, vá, það er ekki hægt að velja bara eitthvað eitt. Þetta er svo fjölbreytt og skemmtilegt og ólíkt og allt. Det er jo super interessant, at vi kan møde andre kulturer på den måde, som vi gør. Altså, vi går i klasse med folk fra forskellige lande, og det er jo en helt unik mulighed, som jeg har fået mig her. Ja, ved at få det helt tæt ind på livet, altså, og sågar også leve i en familie, som er fra de her forskellige lande. En hvernig er þetta nám ólíkt hefðbundnu námi? Jeg tror ikke måske det, man lige lærer i timerne, altså anderledes. Men jeg tror mere måden, de prøver at lære det på. De prøver altid at gøre det, fordi vi er jo fra fire forskellige lande. Så de tænker altid på det. Når for eksempel vi har historie, så har vi historie om de lande også. Og sådan noget. De blander det op i deres undervisning. Færdalagi Bekkarins er ikke lukket. Vi tager til Grønland efter, vi har været i Island her. Det vil sige, vi starter den 10. august i Sisimiut. Du glæder dig til det? Ja, det er ret, jeg savner lidt at gå i skole i Grønland. Og þá verður kalt á landinu næstu daga og norðan vindur í aðalhlutverki með áframhaldandi snjókomu norðanlands og töluverðum vindstyrk á köflum líkt og í dag. Ekki er að sjá að veður breytist að neinu ráði fyrir í fyrsta lagi miðja næstu viku en heldur mun þó draga úr vindi og ofan komið þegar líður á helgina. Það er Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur sem fyrir nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og þá er Haukur Harðarson sem ræður ríkjum íþróttum kvöldsins. Ísland tapaði í mikilvægum leik gegn Sviss í fyrsta leik í milliriðla á HM í handbolta í Egyptalandi í dag. Arfaslakur sóknarleikur var íslenska liðuna að falli. Ísland skoraði 18 mörk í leiknum. Þetta er bara með verri landsleikur sem ég sé það sko. Og Sara Björk Gunnarsdóttir landsliðsfyrirliði í fótbolta er ein af 11 í úrvalsliði knattspyrnusambands Evrópu. Stuðningsmenn kusu í liðið í netkosningu. Þá skulum við rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Valdaskipti urði í Bandaríkjunum í dag þegar Joe Biden tók við embætti forseta, Kamala Harris við embætti varaforseta og Donald Trump kvaddi. Hættustigi hefur verið lýst yfir á Siglufirði vegna snjóflóðahættu og níu hús í bænum voru rýmd. Von er á varðskipinu 10 til Siglufjarðar. Ágúst Ólafur Ágústsson ætlar ekki að bjóða sig fram fyrir Samfylkinguna í næstu þingkosningum eftir að uppstillingarnefnd bauð honum þriðja sæti á lista sem hann leiddi síðast. Meira en 4 af hverjum 10 sem eru 90 ára og eldri hafa verið bólusettir gegn COVID-19. Bólusetningar ýmist hafin eða henni lokið hjá samtal 6200 samkvæmt nýri upplýsingasíðu á covid.is. Það var þetta komið hjá okkur þar næst réttir í sjónvarpinu og útvarpinu klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringin. Við minnum einnig á rúf appið en þessum fréttatíma er lokið. Þakka mörgum samfylgdina þessum afverðisum degi. Verðið sæl. Föstu dag á RÚF. Hvað þýðir það að geta snert nefbrotin með tungunni samkvæmt þjóðtrú? Að þú sért með langa tungu. Stjörnur og Gettu betur koma saman og etja kappi í skemmtiþætti í anda Gettu betur. Blastir hann! Já. Í hverjum þætti verða gestadómari og gestaspyrill. Þetta er hár rétt hjá okkur. Sem allir hafa komið að Gettu betur á einhvern hátt. Fyrirgefðu. Sjáu þeir sprengingar. Gettu betur, stjörnustríð, föstu dag 19:40 á RÚF. Annar leikur Íslands í milliriðli á HM í handbolta í Egyptalandi er gegn Frakklandi á föstudag. Ísland-Frakkland á föstudag klukkan 5, beint á RÚF og Rás 2. HM-stofan hefst á